Ndikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 12 March 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zimatheka moyo kukutidwa ndi mdima, zimatheka munthu kuyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, kulimba mtima mnyengozi ndiko kumakhala chionetsero chakudalira Mulungu yekha basi. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa Yobu chapter number 2 ndime yake namba 7 kulekeza ndime namba 10, komanso chapter number 42 kuyamba ndime yake ya namba 12 mpaka na 15. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero pa Yobu chapter number 2 ndime yake namba 7 kufika namba 10 ikuti, choncho Satana anachoka pamaso pa Yehova napita kukazunza Yobu ndi zilonda zaululu pa thupi lake lonse. Pamenepo Yobu anatenga phale ndi kumadzikanda nalo atakhala pa dzala la phulusa. Mkazi wake anati kwa iye, kodi ukuwumirirabe kukhala wangwiro? Tukwana Mulungu kuti ufe. Yobu anayankha kuti, ukuyankhula ngati mkazi wopusa. Kodi tidzalandira zokoma zokhazokha kwa Mulungu osalandiranso zowawa? Mu zonsezi Yobu sanachimwe pa zimene anayankhula. Ameni. Pa chapter number 42 ndime yake ya namba 12 mpaka ndime ya namba 15 mawu a Mulungu akuti, Yehova anadalitsa Yobu pa masiku ake otsiriza kupambana poyamba paja. Iye anali ndi nkhosa 14,000, ngamira 6,000, ng'ombe za ntchito 2,000 ndi abulu akazi 1,000. Anaberekanso ana amuna asanu ndi awiri ndi ana akazi atatu. Mwana wake wa mkazi woyamba anamutcha Yemima, wachiwiri anamutcha Keziya, wachitatu anamutcha Kereni Hapuki. M'dziko monsemo munalibe akazi okongola ngati ana a Yobu, ndipo abambo wawo anawapatsa cholowa pamodzi ndi alongo wawo. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti kulimba mtima kumamuthandiza munthu kuyimabe ndi Ambuye pakatikati pa zowupinga moyo. Ameni. Abale okondedwa, ndimafuna ndikambe nanu kuti pamene inuyo munatsata Ambuye Yesu, mudalola Khristu khala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, moyo wanu sudzayenda mzokoma zokhazokha ayi. Mukumbuke mawu a Mulungu amene amati, tsoka mtunda ndi nyanja popeza woyipa ali konkuno. Tili nawo anthu oyipa mitima ku dziko kuno amene amagwiritsidwa ntchito ndi Satana kuononga zinthu zathu, kuononga mbiri yathu, kuononga mabanja wathu, kuononga mautumiki wathu, kuononga chuma chathu. Alipo anthu oupatsa moyo wathu misonzi, anthu amene sakamba zabwino za ife ayi, anthu amene safunira moyo wathu zokoma ayi, amalakalaka titamwalira, amalakalaka tisadaonekenso m'maso mwawo. Alipo otero ku dzikoku. Abale, izi zimachitika m'magawo onse, kaya kumipingo, kaya makalabu, kaya mzipani, kwina kulikonse magawo oterewa aliko. That's why mavuto apezeka paliponse. Koma ndikambe nanu tsono kwa okhulupirirawo, mvetsera, moyo wolimba mtima, moyo wopanda dzowe, moyo oti ukhoza kukwanitsa kuyimabe kupita kutsogolo, ndi umene umakupangitsa kuti iwenso uyime naye Ambuye. Tili ndi anthu ambiri okondedwa masiku athu ano amene za Ambuyezi amazinyanyala nkumazitaya, amakhumudwa mwa msanga, amazisiya chifukwa chakuti akutidwa ndi mantha pa zimene zawazungulira. Ndimalikamberani musiku wa lero, mukusowekera kulimba mtima kuti mukhoza kudutsa mzipiringu za mavuto amene mukhoza kuba nazo, kuti mukhoza kudutsa okondedwa ku minyozo imene ikhoza kubwera moyo wanu, kuti mukhoza kudutsa pa ziwembu zimene wena akhoza kupangirani, minyozo ndi kusakufunani zabwino kumene dziko likhoza kuponyerani. Kuti mudzadutse mzimenezo munafunika mulimbe mtima.
kuti mukhoze kupitirizabe kuchita chimene mmachitachi chomtumikira Ambuye mu mzimu ndi mchoonadi, choletsa zoyipazi, chokhazika pansi anthu achabechabe, kunafunika kuti mulimbe mtima. Kupanda kulimba mtima, choonadi chimene Ambuye adakupatsani sichidzaoneka ku dziko lapansi. Okwanira tili mu dziko limene anthu choonadi amachidziwa, tili mu dziko limene anthu Ambuye adadalitsa nawo apanga kuti akhoza kukhala atumiki amphamvu, anthu amene adapatsa mishoni yothetsa zina ndi kuyambitsa zina zabwino, okutidwa anthu amakanika kuti akatumikira Ambuye mwangwiro ndi mooneka bwino chotere chifukwa chakuti amakutidwa ndi mantha. Karekta ya kulimba mtima ikufunika mwa Mkhristu wina aliyense. Munafunika mulimbe mtima balokondedwa. Kupanda kulimba mtima simungaime ndi Ambuye, ndi mmene dziko lilili hayi sizitheka. Kupanda kulimbika mtima muzisiya, kubanja mchokako, utumiki muleka, business muyisiya, pamalo mmene makhapo muchokapo, pamenepo muchokapo, izi zadale mmachita muzisiya zimenezi. Kuti ntchito mugwirayi mudzayinyanyala, mukapanda kulimba mtima chabwino cha mwa inu sichidzaoneka. Chifukwa zina zimene timakhazo mdziko muno zimaonekera iwo amene adalimba mtima, adakhazikikabe. Kuyenda ndi Ambuyeku kumafunika kulimba mtima. Amen.